Rimariyninchik. Rimariyninchik. Punchawpa mitakuyninpi revista semanal Rimariyninchik chayaykamun tukuy willakuykunata apamuspa. Rimariyninchik. Ama suwa, ama llulla, ama qilla, amataq llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata chayakamuchkanchik riki revista semanal rimariyninchik nisqan programaninchikwan kunan domingo isqun punchaw en febrero killa, febrero killapi kachkanchik 2025 watapi rikaw punchawkunas apurawllamanña watakunapas bueno ña horapas apurawchallaman ñaqaraq justo qallaykunanchik kachkaptin apagón, mini apagón nisunchik maquinalla apagón kaqlla prendinanchikkaman hora pasarusqan. Como chaykunachu wawqillaykuna pallaykuna. Bien, manaraq kay noticias internacional nisqanmi yaykuchkasqa justo kunan chaylla willakuy aunque noticias internacionalpiña qhawasunchik chaypiña qhawasunchik porque aquí tengo un noticia a veces chayna empresakuna traicionero riki mana ñuqanchikta afectawanchik pero astawanqa natarikaw kay migrantekuna pero mejor introducción qallasunchik tal como está programado chayna mama qiparinanchikpaq ama chaqwananchikpaq. Yachasqanchik hina riki qayninpa pasaq semanata pasaq punchawta nisunchik ya mana semanachu kay semana pasaq claro pasaq semanañami kunanqa ya estamos huk semanapiñam kachkanchik riki domingo primer día de la semana claro pues pasaq semanapi yachasqanchik hina wawqillaykuna paykuna Limapi waka Rimaq mayu Limapiqa wak Rimaq mayullami machullay machu mayu wakiq mayukunaqa taksakunallam riki kachkan riki Chillón kachkan riki wakiqkunas pero chay taksakunalla wawqillaykuna chay mayukunaqa pero kay Rimaqqa riki machusum ya imataq pasakun kay mayuwan wawqillaykuna pallaykuna pukayarusqa riki aw yachasqanchik hina pukayarun Hinaptinmi chaymanta mana kunankama pipas maypas willayta quwanchikchu. Mana pipas maypas kunankama riki a pesar de que kachkanchik tiempo de ciencia, tiempo de científicos, análisis tecnológicos, laboratorios, incluso universidadkunapa kan laboratorio, pero manam pipas kunankama ninchu kayna kasupim kay mayu pukayarun nispa. Mana ninchu. Tapuptinku wakiqkuna ninku, ah, posiblemente chay empresas, este, empresakuna cha talliykun tintata chay chayman ninku. Wakinñataq no producto químicotacha talliykunku chaycha mayu pukayarun ninku. Anki producto químicotaña imataña talliykuptinkupas chay investigasqa kanman kay quizá kayna yakuta waklaw huklawkunapiqa upyarunkupas rikaw. Anki ninku Tarjiamanta uraymanñam nispa rikaw. Uraylawmanñam karurqa chayqa por lo tanto manañam afectarqañachu kay upyananchik mayutaqa nispa astawan upallakuykunku mana ima analisispas kanchu. Hinaptinmi kaypi kachkan yuyaymanay. Suyaykuy suyaykuychik masta más bien conectakunchik manam kayllachu kachkan único caso. Chaymi ñuqa nini pakachkankuchu kay willakuyta icha a propósitochu huk kaqnin tallichkanpas kay kay yakuman tinte imata pukayananpaq. Imaynaya? Aw? Porque algo algo raro, manam kay yaku pukayasqan primera vezchu wawqillaykuna palaykuna, ¿ya? Manam primera vezchu. Moisespa tiemponpi yaku pukayarqa chay Nilo mayu, aw quchakuna, chay upyananku yakukuna lliw pukayakururqa, pero yawar pukayayta mana upyay atinata, chaypis riki chuspillaña. Chay yawar, ima yawarta nakarunki vacata o imatapas nakarunki, chay yawarninta pampam chaqchuruy, chayman allqukunapas, misikunapas, purunpi kaptinqa ima uywachakunapas, o chuspikuna lliw muyukunqa. Chaynami wawqillaykuna pallaykuna. Ima partipim nichkan chay justamente Moisés chay yakuta riki pukayachirqa, chay Éxodo capítulo 7 versículo 14 25 nisqanpim chay kachkan riki, aw? Chay faraonpa tiemponpi. A ver, maypim kachkan, aquí está. A ver, mas uraychanman, mas uraychanman. Achka llapachallan, ahí está. Y así lo hicieron Moisés y Aarón, así el Señor había ordenado, y alzó la vara y golpeó las aguas del Nilo ante los ojos del faraón y sus siervos, y todas las aguas que había en el Nilo se convirtieron en sangre. Kaypiqa nichkan yawarman tikrakurusqa nichkan, ¿no? Y los peces que había en el Nilo murieron y el río se corrompió, o sea, hachachakururqa, contaminasqa rikururqa nisunchik ya, tóxico rikururqa nisunchik ya, mana agrotóxico sino tóxico. Y chayñataq riki chay magokunapas nichkan riki, el versículo 22 del capítulo 7, nichkan riki, pero los magos de Egipto hicieron lo mismo con sus encantamientos y el corazón de Faraón se endureció, nichkan riki. Bien. Entonces, chayñachu pasakuchkanpas nini riki, aw? Icha kay Apocalipsis ñachu cumplikamuchkan. Porque huk partichapi Apocalipsispi nichkan taq riki, aw, yaku pukayasqan riki, aw. A ver, ¿dónde dice esa partecita? Vamos a ver, aunque mana pukayasqan mana nichkanchu. Aquí está. ¿En qué versión quieren leer? Mastaq riqsinkichik versión 60, ¿no? A ver, vamos a buscar versión 60. Reina Valera, ahí está. El tercer ángel derramó su copa sobre los ríos y las fuentes de las aguas se convirtieron en sangre. Yawarman tikrakururqa, pukayarurqa nisunchik plato. Huk partepiqa riki, pukayaron ninanta yawarman tikrakururqa ninku riki. Y chayta rikuchkan riki, kay Apocalipsis 16:4. Y el ángel derramó, el tercer ángel derramó su copa sobre los ríos y sobre las fuentes y las aguas se convirtieron en sangre. Imaynanpitaq kaykuna tupachkanchik, wawqikuna, panikuna, imaynanpitaq porque porque mana ya kay primera vezchu pasakurun. Mana ya primera vezchu, wawqillaykuna, pallaykuna. Primero vamos a Rusia. Rusia risunchik wawqillaykuna, pallaykuna. ¿Ya? Según CNN, aunque kaypi churamusaq un poquito, quizás vamos a poner imagen, churaykamusaq crewanaykichikpaq, a veces manapas creenkichikchu. Ay, aunque ya la han borrado, ya borraronkuña. Pero tenemos la intro, tenemos la intro, aquí está. Justo cuando entramos al buscador, vamos a ir aquí, a ver, a ver, a ver. Ahí está, ahícito dice, buscadorman yaykuptinchik nichkan kaypi, kaychapi, chaqachaychapi. Ima nichkanmi chaychapi? Río se tiñe de rojo en Rusia. De rojo en Rusia. Chay qayna wataraqchusmi kayqa o hay pasaq watapiraqchusmi kayqa wawqillaykuna pallaykuna karqa. Ña uyarirqaniña hinaspa Ñuqa pensarqani como Limapi chayna pasakurun hinaptin mana ancha kasyarqanchikchu, mana ancha yachaqpas como Limapi kasqanrayku chay qacha yakuta tupyarun rimarqanchik riki, rimarqanchik de pasadita, ¿no? Pero chaymanta yuyaymanarini hinaspaqa imaynanpitaq chay pukayarun ninchik riki, pero chaytaq ñam leechkarqaniña huk lawkunapi, entonces ahí está. En CNN, qaqa umacham nichkan, aunque no se nota aquí, ¿no? A ver si bajamos esta partecita. Acá tituluntam qawachkanchik. Un río que se tiñe de rojo en Rusia, pero ahí está CNN. Pero imataq pasakurun, kayta borrarunkuña, manañam yaykuptiki yaykunñachu, borrarunkuña, ya ha sido vetado nisunchik. Vamos a ver apuesto, ¿qué dice ahí? Buscador yaykutinchik. Kamas chayarun wakman hinaspaqa borrakurun, video yanay. Unable upload video nichkan riki, please try again later, error. Pero kaymanta ñawinchaptinchik aqaya, continuamos, a ver. Continuamos, dice aquí. Vamos a disminuir un poquito, un ratito, un ratito. Un ratito, un ratito, un ratito. Ajá. Manaña chay foton kanñachu, pero naqa chay video manaña kanñachu, pero hinalla kachkan chay publicación wawqillaykuna, ahí está. Mana creewanaykichik kaptin riki churamuchkanchik riki, kaypiqa todo con pruebas wawqillaykuna, paykuna, aunque sea internet kaspa, celular kaspa, todo es con pruebas, ¿ya? Entonces ahorita comentamos. Entonces, siguisunchik riki, kaypi nichka, ahí está la publicación que dice, a ver, a las 18:30 minutos, 8 de septiembre 2016, 2016 watapiraq kasqa riki, ahí está, publicación existe. Kay horacham nichkan, en un río en la ciudad ártica de Norilsk se volvió color rojo, pareciendo más un enorme vaso sanguíneo que a un curso de agua. Ay, qhawasqaqa kaypi nichkan, qhawasqaqa rikchakururqa yaqa chay yawar vena hinaña o vena yawar hinaña, bueno, chay correcto. Pero kaypi nichkan, aún no hay respuesta del hecho que inquieta a mucha gente. Mana pipas kayna kasupim pukayarun, wakna kasupim, o kay química talli o anilina tallikunku, anilina tiñina rikaw, o añil, añil rojo, pues, ¿no? Utaq chay ocre, ocre, ocre tallikunku, nada, nadie dice nada, igualito de Lima, wawqillaykuna, Limamanta ima nin, nadie dice nada, kunankama. Analizarqakuchu, manachu, hay universidades, Limapi yanqaña universidad, hay cantidad de laboratorios y nadie dice nada. ¿Ah? Ahí está, en Rusia ya pasó. Ahora ha pasado aquí en Lima. ¿Ah? Pero mana chayllachu, wawqillaykuna, pallaykuna, ¿ah? Mana chayllachu. Punta rimanchu. Pero vamos a ver si hay aquí otra publicacióncita más. Que dice aquí. Ajá, otro más. Pasawchakunataraq ya. Otro más dice aquí. Un río de Corea, no sé si es Corea del Norte o Corea del Sur, se tiñe de rojo por sangre de 47.000 cerdos sacrificados. Kaypi sucederqa chay yawarwan lliw pukayarusqa imaynanpi kuchitas nakarusqaku, ya, kuchita nakaruptinkus yawar pukayarusqa. Icha chaytachu kay napi Limapi kachaykunkupas yawartachu. Chaypis kanmanma, ahí está la publicación. Tal como está. Temor a la fiebre porcina de África. Ima fichapim chay karqa? Chay karqa en 2019, ahí está, fecha 2019, contra la publicación. ¿Ya? Un río de Corea se tiñe de rojo por sangre de 47 mil cerdos. 47 waranqa kuchitas nakarusqaku. Chay fiebre porcina nisqanwan rikaw, para que no haya fiebre porcina. Ya, ahí está. Ya no vamos a explicar más, simplemente estamos viendo. Qawachkanchik que chay pukayasqallanta. A ver, otro más, otro más. Aparte de Rusia, Corea. Ahí está. Aquí hay otro también. Kaypi kachkan huk publicación. Kay nichkan riki. ¿No? Ahí está. Kaypi ima nichkantaq. En distintos lugares del mundo los ríos se han vuelto rojos como sangre. En, ima nichkantaq kaypi? Achka llaqtakunapis kay mayo pukayachkan, yawaryachkan nichkanku, se tiñe de rojo, mana yawarman tikrakurun nichkanchu, manam yawaryarun nichkan, sino pukayan nichkan, ¿no? Entonces, kaypi qhawachkanchik, kaypi niwachkanchik, en distintos lugares del mundo. Entonces, mana Rusia, Corea, nada más, ¿no? Aunque Coreamantaqa willaruwanchikñam kuchitas nakarusqaku, 47 waranqata, pero kay uranman nisunchik, varios ríos de África y sudoeste asiático se han pintado de rojo sangre, rojo sangre, pukayaron, yawaryaron, nichkanman, pertenece, como si fuera o como si perteneciera a la escena bíblica. ¿Ah? Maypi huk pasakurun, ahí está, en Malawi, Indonesia. Chaypipas pukayarusqas yawar. Chaynallataq, a ver, ¿de qué fecha está esta publicación? Ha sido del 2019, 2019 watata, unay wataña, ya estamos en 2025, ya pichqa watas, pichqa wataña pasaron, en febrero kachkan, entonces pichqa wataña pasaron. Entonces, kaypi nichkan, ayna chay punchawkunallapi, río de Detsa de Malawi se teñió de rojo. Otro, río Detsa de Malawi. Mana, ayna kayma, ayna chaylla kasqa. A ver, a ver. Chay ninku riki siempre chay mayuman riqku bañakuq, chay mayu yakutas apakuqku wasinkuman upyanankupaq, hinaptinsi qunqayta yawaryarusqa, pukayarusqa. Hinaptinsi hukta qhawaykuptinkuqa yaqa chay imaynam mayllarunchik chay vacata nakaruspa, kuchita nakaruspapas yakuna mayllarun, huchakurun, mana pampapi huchachakun rikurun, anchayna hina, pero mana taxi huchachakun, sino mayu ya, mayu wawqillaykuna pallaykuna. Ahí está. A ver, otro de Malawi, ahí está. Similar hubo en Jarapuya, ciudad más grande de la provincia indonesia de Nueva Guinea. Nueva Guinea pipas chayna pukayarusqataqsa. Chaypis pukayarusqa. Ichataqchum llumpayta chay banco de sangre nisqan yawarta juntarachita perderunña, ha pasado su caducidad. Bueno, todo podemos pensar, imatas piensasunña kayna kasupiqa rikaw. Icha chaynapi chay pukayakurqunpas imayna mana yachakun único kaqay imaynanpi pukayasqanmanta único willawachkanchik Coreallamanta kuchita 47 waranqata nakarusqaku hinaptin pukayarusqa yaku. Huklawkunapiqa no se sabe. Lima, Perú, no se sabe. Río, Río, Rimaq mayu pukayarun, mana yachakunchu imaynanpi pukayasqa. ¿Ya? Mana karuta rispalla actualmente hayninpa kay semanachallata, kay semanachallata kay Rimaq mayu pukayarun. Ahora, Noticia pasadota dejasunchik y kunan presente noticiatañataq ya kanan kay punchawkunapi pasakusqanta. Ña kunan kay punchawkunapi pasakusqanmanta Limapi kaq yakumanta willaruykichikña. Pero manam chayllachu pasakurusqa. Argentina, ita también Argentina, wawqillaykuna pallaykuna, Argentinapipas igualito kay Rimaq mayupi hina yawaryasqa yawar mayu. Fotuta tomaramuspan mana. Kayqa Argentinapiña wawqillaykuna pallaykuna. Y kaqay kay urachanpis churaykamunqa similitud con el río Rimac nisparaq. Río Rimac kaqchalla nispa. Río Rimactawanña tupachimuchkanku kay chay runakunaqa. Chaypim pasakurun chay igualito Argentinapipis ninrikaw. Igualito, hasta tupachichkankuraq kay publicacionkunapi Limapi imaynas pasakurusqa chay fotokuna churaykamun videokunata. Argentinapipis kaynan pasakurun yapachaykamunkuraq rika. Entonces kay semanata Argentinapipas chay Río de la Plata nisqan wawqillaykuna pallaykuna mana hina kikin Río de la Platachu sino chay Río de la Plata nisqan chaymi machullay machu mayu. Chayman tupaq taksa mayuchan chaypan sutisqa Arroyo Sarandi nisqan. Chayriki chay hatun Río de la Plata nisqanman tupan chaysi chay pukayakurusqa wawqillaykuna. Hinaspa ninriki deprendía olor nauseabundo. Igualito kay Bibliapi leesqanchikmi narika. Maqtachacha asnarikusqa hasta chuspillaña nispa, aunque chaytaqa yapachkanchikña chay Bibliapiqa chaytaqa ninchu. Solamente nichkan riki yawaryakurqa nichkan, Apocalipsis nichkan riki sin convertir en sangre, simplemente chaynata nichkan. Chay napiñataq riki Exodopiñataq nichkan, manaña upyay atinam nispa riki, chaypi unakunapas sutin challwachakunapas chaypi pescadochakuna chaykunapas lliw wañuchakurqa nispallam nichkanqa, pero Argentina nos da más razón. Asnakusqa hukmantaraqsi. Mallay mama. Imañataq chayna asnakuqqa, imañataq chayqa wawqillaykuna pallaykuna. Ahora, no solamente eso, mana chay kay iskayña kay semana pasakurun, mana chayllachu, tenemos otro casito más. Ríos de Cusco se vuelven rojo, mamallay. Mama, Cusco mayupa pukayakurusqa. Cuscomanta esa video kachkan, chayta qhawaykurusunchik. A ver, aquí tenemos un videito del video de Cuscolandia. Cuscolandia. Ahí está, ahí está. A ver, ¿qué dice aquí? A su audio. Pukayaku. Urqu wawqillaku mana runapa chawpinpichu. Urqu hinaptinqa wakpiqa ima ovejatama ima kuchitama nakaramunqakuqa es imposible. Pues una ovejacha kayta kachkasqama alpacachakuna. Urqu yaku aqa puka rikuchkan wawqillaykuna. Urqu yaku. Urqu yaku. Kay fenómeno algo extraño, mana pipas niwanchikchu kayna motivopi wakna motivopi. A propósito pakachkanku hukaqnin empresachum chay wischuchkan o pukayachichkan o no sé, pero wak urqupiqa ima empresama. Limapiq niswanchik, ya está bien, chay chaypi kachkan narika, Kamal, ahí está, Kamalpi chay tanto tanto yawarchiki chaypi hucharukurqa, tanto tanto achiki nakarullanku, chayta naykuptinku ima sutin mayu Rimaq mayuman riki wikutiykunku nispa riki, Limapi. Pero urqupiqa imaynamá chay Río de la Plata nisqan, quizá chay chay altopi kampas, quizá ya, prácticamente chaypiqa yanqañaya nichkanchik riki, chaychu karqa, imaya karqapas, mana yachakunchu. Único de Corea llamanta niwachkanchik kuchita nakarqa, único, único. Chaypas chay 2019 watapiraq. Pero desde el 2016 chaymanta hamuchkan kay asuntokuna yawar pukayay. Entonces, algo extraño, mana pipas explicawanchikchu chiqaptapuni yawarchu, chiqaptapuni yawar kaptinqa está bien, kamalman wischuykaw icha nakunachu chay empresas abortistaskunachu icha nakunachu hospitalkunapi chay yawar operasqankutachu manaña wischuy atispa chayraq wischuykurqaku, si es sangre, perfecto, chaysi yawarqa riki yakupaqqa kay hatun yakukunapaqqa alimento, pero mana ya yakupaqchu, uruchakunapaq ya, pescadochakuna, tukuy chay plago, chaychakuna mikuchakun chaytaqa riki, pero si es algo químico, chayqa venenotaqmi químico kaspaqa. Si es algo tóxico, veneno, chayqa mayunchik lamar quchataqa venenachkan, yakunchikkuna venenachkan. Kayqa imataq ukrita talliykamunku, chaychi altopi empresa minera kan, no sé, no sé. Entonces, chaykunam kachkan wawqillaykuna, panchallaykuna, algo extraño kayna kimsata willakuyta kay semana tariruni. Primero Rimacmanta, rimarqanchikñamá chaymantaqa. Hinaspaqa riki kaykunata hinaptinqa chaytaq manam kay kimsaña hinaptinqa puntakunatapas karañamiki. A ver, revisaykusaq, sí, pues achkawaqpiña karun. Y Bibliapi nichkantaq chaytapas tupaykachinchiktaq. Mana ima yuyaymanayta atinchikñachu wawqillaykuna kay asuntomanta. Manat niswanchu dejasunña autoridadkuna makinpi porque chay pasarunña rika, pasarunña. Naman este lamar quchaman, lamar quchapiqa chinkarunña. Ya analizayta atin atinmankuñachu. Oh, sé. Algo extraño, algo extraño. Manam niymantaqchu, ari Bibliapi nichkanya, pero manam niymantaqchu chaypuniñam apocalipsisñam ni, no, no, tampoco, tampoco chayman chayaswantaqchu. Ah, sí, pues algunos predicadores o religiosos fanáticos sí utilizanqaku y kaykunata riki, ya, ay, ñam hasta mayukunapas yawaryachkanña nispa, pero manam chayllaman nichkanqa kay apocalipsispiqa. Aunque dice, ¿no? Derramó su copa sobre los ríos, nichkanma, sobre las fuentes de las aguas, nichkanma. Bueno, chaylla dejaykusunchik, no vamos a asustar más, simplemente willayta munarqaykichik, ari kaykunam pasakuchkan, manam primera vezchu, sino achka kutitañam. Hinaptinqa, bueno, yachasunchik kaykunata siempre, amaya, amaya, ama yachaspaqa quedallasunchikchu. Bien, wawqikuna, panikuna, entonces, a ver, continuamos, continuamos, siguisunchik willakuywan, rika. No sé qué ha pasado con mi señal. Ah, está. Allintachu churakun, no sé. Bien, entonces, continuasunchik wawqillaykuna, panillaykuna, ya, dejaykusunchik chayta nota introductoria, pero chay tuparamun. No sé si les ha gustado esta información. Medio raro, ¿eh? Medio raro. Ñuqa explicakunichu ni pipas explicanchik, yo tampoco explicanakuna. Simplemente willaykamuykichik kaykunam pasakuchkan nispalla, rikaw. Bien, entonces, noticias internacionales, yaykusunchik apurawchallaman, wawqillaykuna, pallaykuna, ya, noticias internacionales, ajá, kayta pasaykusunchik urachaman, vamos a parte noticias religiosasman pasaspanchik willamusaykichik. Primero hablemos de Trump. Trumpmanta apurawllaman llapanta rimaykamusunchik porque kaypi tayta Trump, tayta Trump riki wawqillaykuna, pallaykuna, tayta Trump riki wawqillaykuna, pallaykuna, chay aranceles nisqanta riki, llapa vecino llaqtakunam churayta qallakuykun riki, 25%, o sea, ima ninantaq chay? O sea, impuestota pagananku Estados Unidos punkuman, chay aduanas ninku, porque siempre yaykunapaq lluqsinapaqqa paganki miki. Hasta Limaman illanallapaqpas Terrapuertoman rinki, chaypi pagachan un sol chay, un sol 50 chaykita, chayta pagaspam pasanki, mana chayqa manam pasankichu Limaman riki. Entonces, chayna pasakurun riki wawqillaykuna, pero ichaqa última hora seguramente Canadá y Mexicotapas, México, Canadá acuerdoman chayaykunku hinaspa ninku riki amaraq suspendiykusunchik killachatawan chaypi sumaqta analizaykuspaña multanakusunchik nispa. Multanakuyta qallakuykunqa, qampas cobrawanki, ñuqapas cobrasayki, hukninpas nin ñuqapas cobrasayki, ñuqapas cobrasayki, chay cobranakuyta qallakuykunku riki, hinatin Estados Unidostapas nin ñuqapas cobrasayki chaynaqa. Y pero chaqay Rusiaqa cobrachkanmi, Rusiaqa kutiriykunmi, nasi, ah, te voy a cobrar 10%, manchachikuyllaqa. Qhari kaspaq cobranakusuntaqya. Ay, naspan cobrachkan riki, Chinaqa riki 10% nisqanta. Ima imataq pasakun ari yachasqanchik hina TLC-kunam rikurikamurqa hinaptinmi chay libre mercado, libre mercado ninanqa ama cobranakuspalla riki, imaynam kay Ayacuchomanta Limaman apakunchik papanchikta mana solamente fletita pagakuspalla mana huk impuestokunata paganchikchu, chaynallata riki libre mercadopiqa apakachakunki solamente entrada salida chay chaykunallata wakiq productokunapi wakiqkunapiqa pagankitaqya. Mientras imataq pasakunman chay arancel pagaypiqa anqa Ayacuchomanta rinanpaq Lima Limaman rinanpaq o Icaman rinanpaqpas paganay huk impuestota riki y chay impuesto wanqa riki nisunchikyá kaymanta apanki 50 centimoswan papata riki cosechapi 50 centimoswan impuestonta paganki 20 centimos 7 centimosña mas pasajenqa ya entonces Limapi kaqkunaqa riki maschataña pagachanmanku riki chay ninanmi chay riki aunque no sé terminochanta entiendemuchkankichikchu pero más pim chay último chay arancel llapachan pagaqa claro nanqa chay negocianteqa paganqachik rantikunanraykuqa paganqachik pero ichaqa último riki llaqta runam wawqillaykuna pallaykuna llaqta runam sufren kaypiqa llaqta runam pagan llaqta runapaq wicharikun imapas pero está bien suspenderikunkus por 30 días tanto Canadá como México. Chayñataq riki, a ver, chayñataq imataq kay titulonta uchuychata ruwarusqanchik. Chayñataq kay transgénero, chaytapas qipachamanña churaykusun. Ya todo ese transgénero vamos a pasar atrás. Pero rimasunmi kaymantapas, rimasunmi, vamos a pasar atrás este. Hukllawaykusunchik hukninwan, ya mana kaytaqa qunqarqani hukllawaykuyta. Ya, primero ahí, después esto más creo que es, ajá. Ya, no. Primero chay impuestokunamantaraq, ajá. Chayñataq riki Estados Unidos chay ONU-manta retirakusun nispa chaytapas Donald Trump firmaykuntaq, ¿ah? Estados Unidos niriki ONU-manta retirakusunchik como ña manaña miembroñachu kasunchik, manaña miembro de la ONU ñachu, a pesar de que ONU funcionan Estados Unidos, chay oficina ONU. Como manaña miembroñachu kanchik, ya no tenemos derecho de aportar, manaña ONU-man aportasunña, hasta chay fondotapas, o sea, chay qullqi qusqantapas manaña quyta munanñachu kay Donald Trump. Allinpaqchu, mana allinpaqchu, no sé, seguramente chay qullqi riki faltanqa kay ONU llamkananpaq riki, porque ONU es huk hatu hatun organización, chay ONU ukupi kakuchkan un montón de organizaciones riki chay ONUman afiliasqa riki. Chay hatun chay organización macro nisqallanmanchu icha llapachanmanñachu, porque chaypi kachkan riki Organización de Naciones Unidas ukupi kachkan chay Derechos Humanos nisqan, chay UNICEF nisqan, chay Organización Internacional del Trabajo nisqan, riqsisqa manachu chay ñuqanchik chakrunapaq chay UIT nisqan y chaynataq wakiqkunapas hay un montón institucionkuna kakuchkan riki, ahí está los cascos azules de la ONU, o los militares de la paz, chayntaq Cruz Roja Internacional y chay achka institucionkuna kakuchkan llapachantaq yuyanichu ñuqallaypis. Y chay institucionkuna chay ONUman riki pertenecen y claro ONU hapin y kachkan brazonkuna riki sapa temapaq riki trabajopaq kachkan, economiapaq kachkan, kay ahí está OMS, Organización Mundial de la Salud, chay OMS chaypaq riki ONUmanmi pertenecen, y kay Latinoaméricapiq kachkan, Latinoamérica sapaqtanmi chay a nivel Latinoaméricapas kakuchkan un montón de subinstituciones riki chay OEAman pertenece riki, pero kunan rimachkan chay OEAmanta mana OEAmanta ONU-manta rimachkanchik, mana chay OEA-mantachu, ah. Entonces, OEA-man perteneceqkuna, no sé, chay partitaqa mana kaypi aclaraykamunkuchu, pero manaña perteneceyta munanñachu rikaw. Chaynaqa chay fondoskuna suspendikurun, mana qullqiwan yaykun. Kay Donald Trumpmi lliw fondokunata suspendichkan, ah. Lliwmi suspendichkan fondokunata. Kay Peruman hamuq qullqitapas chaqaya chay drogapaq qullqikunata lliw suspenderamunña. Igual mana Perullapaq sino a nivel mundial chay droga qullqikunata, o sea, chay. Así que debida contra drogas, contra drogas a policía manchus pertenecen, ¿no? Kachkan huk, aparte de debida hukpas kachkanmi, ima sutichaqchu kanpas chaykuna. Manaña manaña qullqiwan rikurirun chaypi llamk'aqkunaqa ya, pues, caballero pues wasichankuman ripuchakunqaku rikaw. ¿Qué les parece, wawqikuna, panikuna? Chayñataq riki sobre Gaza, imanintaq Gazamanta kay tayta Trump? Franja de Gazamantaya, chay franja de Gazamanta, imanintaq? Alto comisionado de la ONU nin los derechos humanos, alto comisionado de la ONU Volker Turk nin riki, derechos humanosqa lliwchapaqmi nispa riki, aw? Donald Trump imatataq munan? Chay Gazapi kaq, chay franja de Gazapi kaq, chay kachkan kunanqa riki refugiados. Porque chay Israel riki bombardeaparun, aw? Hinaspan lliw destruyeron llapa wasikuna, llapa chanta paqway riki ruinas, paqwayta lliw taqmarun nisunchik, pero mana taqmarun maquinarawanchu, sino bombawan ya, bombata kachayqa, pom, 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 todo total destruido, pero hinalla runakuna riki, aw, chay karpachakuykuspanku yachakuchkanku riki, miles, miles de gazenses. Pero imanintaq kay tayta Donald Trump yaykuruspallan kunan kay fecha, porque 20 de enero te yaykurqa riki, ya son 10 días, como 20 días ña kachkan, 20 punchawchaña, kallparamunqa, paqarinwanqa. Yaptinqa gazensekunata huklawman lliw mandarusunchik nin. Mana ninchu yanapaykusunchikya chay Gazapi kaqkunata, wasinta kaqlla ruwakunankupaq, ayuda económicata mandasunchik. Mana ninchu. Astawan ima nin? Chay gazensekunataya mandarusunchik huklawkunaman, hinaspa chaypi chaypiña wasinta ruwaykapusunchik. Entonces may huklawkunamantaq mandayta munachkanku. Según chay puntallataraq mana kunanqa nichkankuchu mayman exactamente, pero uno de ellos es Israel justamente, Israel, Israel mana, Israel, ay, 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 Egipto nimancha. Y kaptin pantarullani pampachaykullani. Israelwanmiki Gaza riki peleakurqa riki, aynatinqa riki. Gazaqa Gazataqa manam Israelkunaq munanchu paqwaychi chay palestino nisqankunata. Tinqa huk posible karqa riki kayna pasakuptinqa mayman maypi wasicharuyta chay kachkan riki kay desierto Sinai nisqan chay, manachu chay Biblia liqkunapaqqa kachkan ay chay 40 wata purikusqanku chay paqway Aju pampa anchaypis wasita ruwapuyta munachkanku llaqtakunata chaypiña poco a poco llaqtayanankupaq, pero mana munarqachu chay fichakunallaraq Egipto, pero kunan quizá munarunqañapas, son políticas, pues, ¿no? Políticas. Entonces, entonces chayna kachkan kay asunto. Donald Trump nin ya chay llapa gazensekunata mandaparunchik huklaw llaqtakunaman ña chaypi mana wasiyuq kachkanku pobrekunalla nispa allinllataq rimunku, allinllataq rimun. Manaña wasinkupas kanñachu imankupas kanñachu, entonces huklawkunaman ya mandarunchik, ya wakiqta mandaruyta munachkan Seguramente en Egipto, mayor parte seguramente Egipto, porque chay nichkani chay desierto Sinai nisqantas munapayasqaku, wakiqtañataq Arabia Saudí, chay vecinon llaqtakunaman riki. Wakiqtañataq riki mas hanay lawkunaman quizás, wakiqtañataq hasta quizás Turquía, Turquiamanpas mandanmanku unos 1000, 10,000, 100,000, no sé cuántos gazenses, hayka gazensitaya mandayta munachkan. ¿Ah? Entonces chayta nichkan, pero gazensekuna ima nichkantaq, o sea chay franja de Gazapi kaqkuna, chay mana wasiyuqkuna, chay refugiadokuna, porque refugiado, porque wasinta bombardearon Israel. Manam kaymanta maymanpas lluqsisaqkuchu. ¿Ah? Ahí está, pero no nos iremos de Gaza, dicen los palestinos sobre dichos de Trump. Cadena CNN. Presidente Trump dijo que Estados Unidos tomará control de Gaza, posiblemente usando tropas estadounidenses. Ah, chay Gaza nisqantas Estados Unidos ña dueñoyanja. Chaypi ruranja imanta cuartelninta. Imapaq? Hamuchkan guerra riki wawqillaykuna pallaykuna, etapis guerra Rusia Ucrania. Hamuyta munachkan guerra China. Hamuyta munachkan riki Irán, Irak. Entonces wak Medio Orientepi mana kanchu Estados Unidospa bases militares nisqan riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay Gazata tayta Donald Trump dueñoyta munachkan riki. Entonces pero imanintaq chay ya kutichaykuspanchik, imanintaq kay ONUpi kaq chay secretario general, alto comisionado, mana secretario general, sino alto comisionado de la ONU para Derechos Humanos de los gazenses, Volker Turk nin riki. Manam chaytaqa ruwawaqchikchu. Manam churawaqchikchu nispa riki. Toda deportación sin base legal está prohibido. Manam qankuna chay Gazapi kaqkunata deportaruwaqchikchu huklaman, mandaruwaqchikchu hina allpankumantaqa base legal kanan. ¿Ah? Y Donald Trump, ahí te dice, pues, Donald Trump quiere expulsar a los palestinos de Franja de Gaza y reasentarlos en otros países. Huk law llaqtakunaman mandarayta munachkan. Tapi claro y claro, wawqillaykuna pallaykuna. A otros países. Entonces, kaywan nini wawqillaykuna pallaykuna. Imaynanpitaq, a ver, ñuqas pinsachka, imaynanpitaq chay tayta Netanyahu manaraq juramentaykuchkaptin huk viernes, huk viernes, lunesta juramentanan karqa Donald Trump, huk viernes. Porque lunes era 20. Entonces, el viernes era, a ver, ahora sí, el viernes 17, firma, y mana viernes ya sino que desde el lunes 13 chaymanta firmakuykurqaku chay acuerdo de paz nisqanta kay Palestina. Mana acuerdo pastachu, sino alto al fuego nisqanma. Alto al fuego nisqanta kay Franja de Gazapi kaqkunawan chay Hamaskunawan. Chaypi nichkarqani ñuqaqa upa pensamiento mana kay pensamientontaq pinsarqanipaschu. Kaypi mana hayparusqanchikchu. Pero pinsarqani seguramente payriki yaykuruspan cortaronqa presupuestota. Cortaramusayki paqwaycha pasta firmay nispa chiki amenazachkan nirqani ñuqaqa. Amenazachkanchik hinaptinmi chayriki apu apurawchallaman firmaron nispa. Porque amaraq ama juramentanay, juramentarusqa hinaspaqa kamaschallam decretaykamus hinaptinmi presupuestoyki lliw reducikurunqa nispa piensarani, pero mana chaynachu kasqa rikaw seguramente prometenaku ya firmaykuychik chay alto al fuegota kamas juramentaspaymi chay franja de Gazata ocupaykusaq nispa riki prometikururqa kay tayta Donald Trump. Hinaptin chay Gaza franja de Gazapi kaq wiraquchakunata huk law llaqtaman mandarusunchik. Hinaptinmi manaña piñachisunkiñachu chaypi ñuqayku base militarta riki armaykusaqku, nosotros somos parte de ustedes, ustedes son parte de nosotros. Ya paz chayaramunqa ñuqayku qunqayta ripukamusaq qamkuna chaypi dueñakuyku, tranquilo, eso es de Israel. Chaynata chiki wiraquchakuna parlakuykuq porque huk ratuchallas, huk punchawchallapis hasta chay sábado nin rika, kay sábado 11, ahí está, 11 de enero, Shabbat, Israelkunapaq riki día sagrado, día santo, Shabbat. Chay Shabbatpi kay Donald Trump qayarachisqa chay Netanyahuta kikinchu rirqa, representantenchu nirqa, rirqa imaynaya, hinaspa parlaykusqa ya, Netanyahu ahí mismochallam kayta, huk próxima semana juramento, así que soluciona nispa riki. Ya kaytam kaytam ruwasunchik nispa tanteanakurqaku riki, hinaspaqa lunesmantaqa chay kutirispalla kama riki domingo, lunes ahí mismo parlarqaku, hinaspa chay alto al fuego, hinaspaqa ya viernespaqa ya kachkarqaña, sábado 11 ya hawkayarurqaña porque chay firmaruptinkupas yaqa iskay punchawraqchus hinallaraq bombardeasqa. Anis hinallaraq bombardear iskay punchaw riki, chaymantaqa sábado 18 ya hasta nakunapas presokunatapas ña entreganakurqakuña, chaypi tukururqa guerra riki huk alto al fuego nisqanwan entre Gaza y Israel. Entonces allinta kay Donald Trump pensarqa base militarnitan chaypi ruwakusaq, peleaychikñachu, entregaykuway imam kaqchata chay paz nisqanta firmakuri ñuqañataq llapa enemigoykita huklaman qaryarusaq nispa nirqa riki, maqtikullaqa allinta chay pensarqa riki, qué tal, qué tal Trump chaytaqa mana pipas pensarqachu, así que llapa gazensekuna chay franja de Gazapi kaqta riki chaypi llaqtayuq runata ñuqanchik a veces tiyarunchik maypipas hasta invasionpipas hinaspaqa llaqtayarunchik hinaspaqa riki llaqtanchik wasinchikta hinallam qawapayanchik. Chaymanta chayaramunqa, no señores, ripunaykichikmi. No, pero dueñanikuña, yachanikuña, ya somos posesionarios, ya estamos 200 años tayta mamaykumanta, abueloykumanta, no me interesa abueloykumanta, tayta, no, me entregan y me entregan. Ya, huk lawpi wasita rurapamusayki, chayman ripuychik. Imayna sintikuwaq. Mal, pues, mal, wawqillaykuna. Apurawllam nirqani, pero ya está bien. Aschata rimachaykusunchik. Y chayñata wawqillaykunapa administración Biden, administración Biden chaypi riki nirqa kay productos plásticos, pues chay productos plásticos de un solo uso chayta riki prohibirachimurqa riki, pero kunan kay tayta Trumpñataq kutiykachichkan. Chay sorbetichakunatapas Estados Unidos prohibirachimurqaña, aunque kay Perupi hinallam rantichakurqaku sorbetichakunataqa, pero manaña achkanpiña, sino siempre, pero siempre kararqa. Entonces kunanqa kaqlla kutiykuchkan riki lla plastikuchakuna de un solo uso, vamos a seguir contaminando, vamos a seguir consumiendo más plástico, plástico más mikuchkasunchik. Ya, chayllachu, a ver, imachapiwantaq, juez chaypas wawqillaykuna kay USAID, USAIDmantaña rimaysunchik. USAIDmi a nivel mundial wawqillaykuna pallaykuna llamkan a nivel mundial kay Estados Unidosman pertenece, ahí está el USAID a nivel mundial. Y kay USAIDmi financian politicokunata a nivel mundial. USAIDmi financian candidatos a favor de Estados Unidos y en chay chaykunata y contra kaqkunatapas rantin riki. Ya nin riki ya qam candidatoy kanki, así que te financio tantos milloncitos. ya, USAID nintakama riki, a través de algunas empresas entregaykun ya, toma tus milloncitos, chay millonwan campañata ruranku, pero ganarunku ya, como caso de María Corina Machado y tayta Guaidó y tayta Edmundo González, wakanapi riki, kay Venezuelapi, huk lawkunapipas, kay Perupi igual, Mama Keiko y huk partidokunatapas, pero mana huk partidollatachu financian, sino ya qammanpas, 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 ganaq hinamanya riki, hasta tercer, cuarto kama riki financian. USAID a nivel mundial chayta ruranku, mana kay Perullapichu, mana Latinoamérica, sino a nivel mundial. USAID financian golpes de Estado. USAIDmi financian chay ONGs, ONG kunapas kakuchkan riki, Estado estadounidenses, chayman qullqin chaykamun a través de ONGs. Y chay USAID financia a veces yanapakuykunata riki, a veces quizás yanapakuykuna ima sasachakuy kaptinpas chayamun USAID nisqan riki, USAID nisqan terremotopas ima accidente hamuchkan Estados Unidosmanta yanapakun qhawachaykun qhawachanpin chay istikirchan kachkan o etiquetachan o sutichan nichkan USAID. Hamun hatunchakunapi imachakun hamun marca USAID. Pero sutinqa mana marcan sino USAID ninña riki siempre simbolochan riki. Ima marcayuqpas hamukunchik siempre apan USAID. Entonces kay USAID trabajarqa chaypi riki a nivel mundial. Chaymi llapa gobiernokuna riki kay Estados Unidospa kamachinallan kakunku imaynanpi porque chay qullqita riki chaskikurqaku riki. Mana qullqita chaskichkaspa ganaron hinaptinpas ya chay USAIDnintakama riki rantiqku ya. Campañapi quizás riki mana atirqakuchu pantanarachikurqaku mana financiasqan ganaron. Ya, como Tayta Castillo. Entonces, ¿qué vamos a hacer? Financiamos golpe de Estado. Llapa chay congresitakunata, llapa juezkunata, fiscalkunata rantiruychik. Ya, financiasunchik a través de USAID. Chaypaq kay USAID servikuq riki wawqillakuna. Unay wataña, no sé, hayka wataña sabe Dios kay USAID funcionakun riki wawqillakuna, palaykuna. Hinaptinmi kay Donald Trump chay USAID qullqitapas cortarachin y ñuqamantaqa allinta ruran wawqillakuna. Allinta ruran riki porque llumpaytaña chay USAID aprovechakuq riki wawqillakuna, palaykuna. Incluso dice Elon Musk dice va a lanzar una serie de ataques a la agencia federal estadounidense. Nichkan riki. Chay brazon kachkan riki chay Elon Musk riki kay apoyopi porque Elon Musk munachkan riki huk lasita llamkayta riki. Elon Musk incluso ha hecho campañata qurqa millón millonninta millonninta qullqichanta quykurqa Donald Trumpman campaña ruwanankupaq. Y principal financistan karqa kunanñataq gobiernopi riki. Chaymi que gobiernaysinqa riki tayta Donald Trumpta kay periodonpi riki imaynay karunqaku. Entonces, pero ichaqa tayta Alejandro Céspedes García, juez federal, pay riki viernesta, qayninpa viernesta niykurun, no tayta Trump, chaytaqa ruwanaykichuqa, ñuqa juez kani, chay ruwasqaykita prohibikachisaq. Claro, juezkuna wak atiyniyuqmi, hasta presidentetapas sayachinku mana allinta ruwaptinqa. Pero mana mana allintachu ruwachkanqa, ñuqa nichkani allinta ruwan nispaqa. Nikuqa estadounidensekunapaqqa riki chay USAIDqa principal maquinaria wawqillaykuna palaykuna. Chay USAIDtami utilizaqku riki paykuna hinalla llaqtakunata riki gobernanankupaq. Pi gobierno yaykuptinpas igualito es. Chay runakunami atiyta perderunqa riki kay USAIDnin llamkaqkuna riki. Entonces paykuna mana munanqachu riki wawqillaykuna palaykuna. Chaynapi kay tayta Alejandro Céspedes García, juez federal, niykurun riki tayta Trumpta. Sayachisun chayta hasta kay sumaq solucionakunankama ama prohibichiychu nispa rikaw. Porque Trump wichqayta munachkan paqwayta kay Agencia de Estados Unidos para el Desarrollo Internacional, más riqsisqa como USAID. Pero ichaqa nichkantaq chay USAIDpis, claro, una unayña llamkanku riki wawqillaykuna palaykuna. A nivel mundial, nisunchikyá kayqa Africapi kachkan, Perupi kachkan, Bolivia, ay llaqtapi mana faltanchu. Boliviamantaqa expulsaramurakuchus, no, hinallachu kachkan imayna. Venezuelapis mana riki, pero USAID riki utilizan huk sutikunata ONG-kunata chaynintakama financiananpaq riki. Entonces, hina kikin USAIDpis llamkapakunku 2200 empleados. ¿Ah? Entonces, kay killalla karqa plazo incluso a nivel mundial chaypi llamkapakuqkuna estadounidense kaspaqa Estados Unidosman ripukunankupaq. Hina chay llaqtayuq kaspaqa, bueno, chay llaqtanpi riki ya entreguspa dejaykunankupaq rikaw. Haykallaña quedanan karqa, no sé, haykallaña quedananpas karqa, paqway wichqawtinqa ya, claro, huk agenciakunamanchiki jefenkunata cambiachaykunanku karqa, rikaw, no sé imata chay ruwanankupas karqa. Chay nichkan riki kaypi kayta ruwarunqa tayta Trump hinaspaqa paqwaychatam Estados Unidosta malograruwasunchik. Porque manaña financiayta atisunñachu ONG-ninchikkunata a nivel mundial. Claro, Estados Unidosqa huk sistemakunata utilizaykunmanmi chay chay hinalla financiananpaq. Paykunaqa maqta yachaysapa kachkanku. Imapas ruwanankupaqqa pachakninpi waranqanpim llapa especialistata qayaykunku hinaspam chay tanteanakunku, manam ñuqanchik hinachu. O mama Boluarte hinachu, o tayta Castillo hinachu, chullalla, iskaylla, kimsalla, no. Kay asunto kachkan, a ver, vengan todos los especialistas. Kay, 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 te dan todos los resultados. Chaywan chay pachakpa, waranqapa especialista, especialista en todo tipo, chaypa investigación ruwasqankuwanmi imatapas ruranku Estados Unidosqa. Manam kay ñuqanchik lawpi hinachu, kay congresistanchikkuna hinachu leykunatapas allinta, mana allinta, wakpiqa riki. Ya kayta leyta ruwarusunchik, a ver, publicaykuptinchik imata pasakurunman, hagan investigación, investigar mandayku. Kaynam, kaynam, kaynam resultado karunqa nispa kutiykarachinku. Tinqa, kayna, kayna kawtinqa, señor de economía, señor derechos humanos, ya qamkuna ima ninkichiktaq, allinpaqchu manachu. Ya, semanata quykuwayku, vamos a investigar. Investigar, sumaqta investigan, analizanku. Ya, allinta hina qhawaspaqa, ari, allinta hinam qhawariniku kaqay resultadosta, allin, allin, allin. O mana allinta qhawaspaqa, kaynam kachkan 50-50, o manam allinqachu. Kaymi pasakurunqa. Chaynata ruranku awqillaykuna paykuna estadounidensekunaqa. Kayllapimi kay la congresistanchikkuna mana sumaq pinsaykus ruranku, gobiernos mana sumaq pinsaykuspa. Ya tienen asesores, pues, especial wawqillaykuna paykuna, porque paykuna imatas fallarunqa lliw mundota afectan riki wawqillaykuna paykuna. Pues caso de USAID, tayta tayta Trump wichqarunqa chay USAID hinaptin afectarunqa montón de instituciones chaynintakama llamkaqkunata y Estados Unidos puni afectanqa, mana ñuqanchikkunataqa afectawasunchik. Mantaq wichqakuchunpas, simplemente rimachkanchik, mana sayapakuchkanchik, simplemente rimachkanchik rikaw. Chayna pasakuchkan wawqillaykuna, panillaykuna, demanda interpuesta por Democracia for y publicó Citizen Litigation Group, representante de la Asociación de Servicios Exterior de Estados Unidos y Federación Estadounidense de Empleados Gubernamentales. Denuncian plan de desmantelar USAID. Es inconstitucional, ilegal, defendekuchkanku qarikunaqa. USAIDtaqa manam, claro, mana atirunqachu USAIDta tayta Donald Trump hurquruyta, porque es una arma económica política wawqillaykuna panillaykuna. USAID allinta llamk'an kay. Mana USAID kanmanchu kay Perú, kay huk institucionkunata utilizanku. Pero más USAID nintakama llamk'anku. Bien, entonces chaymi chay tema de USAID. Ahora vamos a ir a ver a tayta Milei. Milei pues Estados Unidos chaynata tayta Donald Trump qatipakuspa OMS-mantañataq karunchakurun. Argentinata chay Milei karuncharachinña chay namanta chay BRICS nisqanmanta, porque ña aprobasqaña karqa. Kunan Milei yarkurun hinaspa mana munanchu rika, manam zurdukunawanqa negociaymanchu nispa kunanñataq ruegapayachkan Chinata. Tayta Milei. Chaysi kunan chay OMS, Organización Mundial de la Salud nisqanmantañataq karunchakuchkan. Chaymanta karunchakuyqa imanayantaq? Chay pandemiamanta karunchakuy, mana pandemiamanta sino pandemia, plan de envenenar a la población, chaymanta karunchakuchkan. Karu chay pasakurun hamunqa huk yapa pandemia hinaptin hukñachu obliganqaku argentinokunataq vacunanakuyta rika. Chaymantaq tayta Evo Morales wawqillaykuna paykuna Boliviapi candidateayta munachkan, chaypaqsi riki 100,000 runakuna bajanqa riki kay La Paz nisqanman, chaypi partidunta escribichinankupaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaypas kachkan wak Boliviapi. Ari wawqillaykuna payqa 100,000 bolivianokunata riki kay tayta Evo Morales pusakuykunqa. Y chaysi riki hasta parota protestata ruraspa mana escribiyta munaptinkuqa escribichinqaku partidonta candidateananpaq wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata nichkan kikin Evo Morales rikayta. Expresidente Evo Morales asegura que viernes 10,000 seguidores marcharán a La Paz para que pueda ser inscrito como candidato a las elecciones presidenciales kay 17 de agosto wak Boliviapi kanqa elecciones wawqillaykuna pallaykuna. Chayna kachkan. Ya. Chaymantañataq manaraq tukunchikrachu, creo que noticias noticiakunataqa manachu atiwasunchu rurayta. Mucho hora han pasado, ya hasta 9:30, somos falta 10 minutitos, chay 10 minutuchaspi, minutuchaspi o minutuschapi, bueno. Kay rimaykusunchik rikaw. Igual kay tayta Trumpqa kay manaña riki chay deportepi chay LGTB kuna participananta munanñachu. Chaynata niykurun, hinaspas paykuna participanantapas prohibiykunña rikaw, partemantaqa allin rikaw, es un reformista tayta Donald Trump. Chay pasaqninkunami chay LGTB kunas participananmi nispa riki, porque pay nichkan imaynamá huk qhari warmiman pachakuruspa ganarunqa hina kikin warmita, hinaspaqa warmi ganarun carrera warmikunapi, imañamá chayqa o warmipa carreranpi. En realidad qhari riki warmiman pachakuruspa riki, a veces kansi riki a propósito pachakunku riki chay premio raykulla riki hina qhari hina categorianpi mana atinchu, mejor warmimanña tikrakurun hinaspa chayta ganaron riki premioyuqña riki. Entonces chaykunatas qhawarisqa kay tayta Donald Trump, hinaspa riki nin kay miércoles punchawllata, chay punchaw kay decretota riki firmaykamun hinaspa prohibiykun chay actividades deportivas o competencias nisunchik, competencias femeninas, porque warmikuna pukllaynin kan, pelota haytaypas pur warmi purapaq, pelota pukllay chay vóley pur warmikuna kantaq qharipapas, pero warmikuna rimachkanchik. Kan riki achka deportekuna warmikunapa ruranan, boxeopa riki warmipa ruranan, por ejemplo boxeopi imataq pasakururqa chay último olimpiadapi? Boxeopi ganaron qhari warmiman pachakuruspa, y como qhari más kallpayuq warmitaqa riki alli allinta sikuparullan riki, sunsuy sunsuyta quyuy quyuytaraq. Tin chay denunciakurqa riki, imaynama qhariwanqa peleachiwankichikqa, Payqa qarim kay olimpiadaman hamunallanpaq warmiman pachakurun nispakuna denunciarqaku, pero mana kasurqakuchu. Chay deporte organizaq niykamurqa, este mana kasurqachu, mana kasurqachu, premiotapas hinata quykurqaku, hina chaykuna karqa riki. Hinatin kunan Donald nichkan ya chay warmikuna pukllayninpiqa manam qhariqa pukllananchu. Mana chay LGTB-kunas mana pukllananchu, mana chaykuna pukllananchu. Warmi puro warmi pura, hina nacidonmanta warmi pura, mana riki qhari warmiman pachakuruspaqa riki, porque chaykuna pasakuchkarqa. Chayñataq riki igual, kay tayta Ricardo Salinas, dueño de Televisión Azteca, paypas nichkantaq riki, chay lenguaje imaninmi chay, mana chaykunata ñuqanchik practicanchikchu nitaq rimaytapas munanchikchu. Chay lenguaje inclusivo nispam kaypiq ninku riki, chaykunata mana rimayta munanñachu. Manam kay televisoraypiqa chaykunata rimankichikchu, kay Donald Trumpman qatipakuspa riki, está prohibido. Rimasunqa imam kaqta riki, sin palabras inclusivas. Chay inclusivakunaqa valinchuqaya, kay España rimakuyninchiktam tikraparun, qachacharun, hukmanyarachin. Chaypimi nichkan riki, elle, conductore, etcétera. Achka rimaykuna, chaykunata manaña riki chay televisoranpi rimananta munanñachu riki. Entonces chaqay chaykuna kachkan y ñuqamantaq allin riki, tayta Donald Trump chay partipiqa yaykurun como un reformista, reformista de la moralidad. Y chay LGTB kuna y wakiqkuna chiki maqtachata Donald Trumppaqa akarayachkanku, hinaspaqa wañu imachinqakupas, chaymi mana ganananpaq riki chay campañapis balearqaku riki wawqillaykuna paykuna. Y lo último, y lo, mana último chuqaya, iskaycharaq kachkan. Para los católicos, wawqillaykuna paykuna, kaymi católicokunapaq rimay. Kaypi qhawachkanchik fotota, kaypim kachkan kay tayta Papa Francisco, kay yanawan pachasqa runakunata, porque kaypiqa manam hukchallachu kachkan, sino achkam runakuna, paykunatam taytachata hinaña adorasqa. Si iglesia ukupi, kay iglesia católica ukupiqa ninkutaq kay Papa máximo autoridad. Papapa umanpiqa manam kanchu huk autoridadqa, solamente Cristo o Papa Dios o como dicen los católicos, María, pues no, María. Nada más. ¿Ah? Pero imataq pasakuchkan kay tayta Francisco qunqurachkan kay yanaman, yana wawqichanchikkuna, yana nispaqa manam insultachkanchik, es color de piel, ¿no? Ñuqanchik kanchik trigueño, estadounidenses son gringo ninchik, aunque término mal usasqa. Nakunata riki qhilluruna ninku, aka asiaticokunata, piel amarilla ninkumi. Es chaylla, africanokunata riki, son negros ninku misti, pero negros, morenos, color de piel, así que no se sientan kaypi mana insultachkanchikchu pitapas ya. Pero según kay qhawasqanchikmi, wawqillaykuna palaykuna, qunqurachkan kay papa waqaya. Kay kaypi hapichkan, aunque ña qunqurarunña riki, kaypi warmipa ñawpaqninpi asuykun, machucha kayninpi ni facilta qunquraytapas atichkanñachu, kay waqtanpi compañaqnichkan, kay chakintaraq muchachkan kay warmita, kay warmita, kay chakintaraq muchachkan, qunqurasparaq. Imaynamá huk papaqa, máxima autoridad de la católica, de la iglesia católica, huk warmipa chakinta, mana warmillapatachu, kay achkan kaypi kachkan nakuna, como tawa runachusmi kachkan, tawa runa, kay warmipiqa tawa, kaypi kachkan huk, kaypi huk, huk kaylachapas kachkanqa, chay tawapa ñawpaqninpim kay papa qunqurarqa wawqillaykuna palaykuna. Kaywan nisunchik. Hinaptinqa kay iglesia católicapi manachu papa chay máxima autoridad? Hukkunaraqchu kachkan máxima autoridad? Seguramente kay videota ña wakiqkuna qhawarqankichikña kay TikTok nisqanpi o kay redes sociales nisqanpi riki wawqillaykuna palaykuna. Ha? Seguramente qhawarqankichikña. Ha? Icha borra imarunkuñachu. A ver, vamos a ver. Icha borrarunkuñ chay videotaqa mana paqachaykuchkaptinchik. Ahí está, sigue todavía el video. Ahí está, vamos a ver. Ahí está el Papa Francisco richkan. Ah, huk runapa ñawpaqnin chayarun, wak qunqurachkan, qunqurachkan. Ah, ahí está. Entonces mana kaypiqa llullakunchikchu. Un poquito vamos a bajar el video. Ahí está. Ah, qunqurarunña, ahí está uno, después dos. Kimsa qarikuna kasqa rikaw, ahí está. Kaypi ñawpaqninpas qunquran, ahí está. Yanapachkan qunqurana porque mana llaqtachu qunqurayta. Ahí está. Chakin muchachka. Son hombres de negro. Ah, pasan hukninman. Está, kay lawpiñataq kachkan los morados, ah, los morados. Morados, moradokunataqa manaña, moradokuna ñawpaqninta mana qunquranñachu. Ahí está, se levanta. Kay lawman pasamunqa. Kay lawman kutirimunqa. Ah, respetuanraqña, warmipa ñawpaqnin chayarun, ahí está. Y ahí está, qunqura wawqillam. Mira, a ver, qunqurachkan. Entonces, ahí está, ahí nomás dejamos. Ahí está, ya terminó. Entonces, ahí está con todo, wawqillaykuna, palaykuna, kaypi qhawachkanchik. Imataq kay warmi wawqillaykuna, palaykuna? O kay grupo nisunchik, es un grupo, no mana warmillachu. Kay grupo, kay tawa runakuna. Y mana gringokunachu, son nisunchik africanos. Ima runakunataq kay africanokunachiki, por ejemplo, kay Perumanta rin Mama Boluarte, por ejemplo. ¿Ah? Sichu más devota kaspaqa qunquranman papapa ñawpaqninpi rikaw. O cardenal o arzobispado o mayqin chay iglesia católica umakuna rikaw, jefes máximos a nivel del Perú chay rispan pipa ñawpaqninpitaq qunquran, papapa ñawpaqninpi. Entonces sichum kay tawa runakuna kanman chayna runakuna naspaq pipa ñawpaqninpi qunquranman, papapa ñawpaqnin, mana papachu paykunapa ñawpaqninpi, sería al revés, otaq tikranpa kanman. Entonces kaypi nichkanchik ima runakunama kaykunaqa. Yachanchik kay Africamantam hamun chay brujería, chay grandes brujos, pues wawqillaykuna paykuna no son cualquier brujo, pues chaymanta hamuqkunami. Sapaqtami kay peruano chamanchanchikkunaqa, chay magia blanca, negra, no sé ima magiakunata utilizanku, chay alta brujería, incluso religión ukupi kan hasta videokunapas, testimonio de pastores, ex brujos, no sé ima sutiyuqkuna, chaytaq uyarinki. Entonces, según paykuna willakusqankuman hina, maymantan chay paqarimun es origen africano. Origen africano. Africamanta hamurunku kay Latinoamérica nisqanman chay napi, chay esclavitud tiempopi hinaspas más que nada Centroamérica nisqanpi masta chay jefenkuna acomodakurunku kay Peruman, huk lawkunamanqa kay, por ejemplo, Chinchapi kachkan, Chinchapi kachkan huk llaqta puro kayna wawqichanchikkunalla, todo piel oscura nisunchik ya mistichaykuspaña. Kachkan, pero quizás chaykuna ukupi kanpas brujos, etc., pero mana ancha riqsisqachu rikaw. Pero los grandes santeros son africanos, más que nada wak Centroaméricapi yachanku. Entonces, ¿son esos? ¿Son santeros? Pero si son santeros, ya, pues, ya, ima niswantaq, ya, hasta rimaypas mana kay qhawarinanchikpaq tupanchu, wawqillaykuna. Santeroqa mana contraria a la religión ñami, claro, Bibliapi nichkan ya. Bibliapi nichkanña chay asuntokunata, pero nichkantaq riki aw chay chay ruraqkunaqa manañam Cristopañachu, mana salvación maskaqñachu, ya ya no son parte del evangelio, sino astawan paykunaqa imañam es del enemigo, ¿no? Un poco de comentario. Tampoco no queremos herir a los católicos, pero kayqa publicasqa kachkan redeskunapi, masta qhawayta munaptiykichik wawqillaykuna palaykuna. Entonces algo raro, me parece raro, ari qayninpi semanataraq rimayta munarqani hinaspa mana que imatataq nisaq nispa pinsay pinsachkarqani, hinaspa kunanpaq ari ya sumaqta analizaykuspa riki churaykamurqanchik wawqillaykuna. Entonces, ahí está. Un papa, máxima autoridad de la Iglesia Católica, qunqurachkan kay wiraquchakunap ñawpaqnin. Mana nimanchu ari paykunaqa santeron kaynan waknan nispaqa, sino o simplemente nichkani ima rikchaq runakunataq nispa. Ari kay santeriam kay arnamanta kay Africamanta paqarimun nispalla. Ichapas chay kakun nichkani, ma ichapas nichkani, manam nichkani chaypunim nispachu, porque no, no manam prueba kanchu makiypi paykuna chay kasqanta. Pero sí, publicación mayna nichkan rikaw, es parte de los Illuminati. Bueno, chaymanta rimarqanchikña parte. Quizás rimanayta masta chay parteman munankichik, hinaptinqa algunos comentarios ruraykamuwachik, podemos seguir analizando qué son los Illuminati rikaw o los sectas secretas. Me parece extraño, kaykuna pasakun. Mana chayllachu kay Iglesia Católica kaywan tukupasunchu wawqillaykuna paykuna, porque ya wakiqkunapaq mana ni tiempopas haypakunñachu prácticamente. Achkas horas quedaron, mamallay, mama, hinatinqa hamuq programapaqñachiki kaykuna kakunqa, bueno. No, bueno, ya después ya. Entonces, último, último, wawqillaykuna pallaykuna, sichum qam kanki de la Iglesia Católica y quieres confesarte con Jesús, ya tienes tu Jesús digital, wawqillaykuna pallaykuna. Qam rinki confesakuq confesionario hinaptin pim chaskisunki huk cura, huk cura, pues chay parroquiaman o iglesiaman perteneceq rikaw, pay chaskisunki chay confesionariopi. Pero kunanja kachkanña confesionariopi huk Jesús digital. Imataq chayqa? Qam rinki confesakuq hinatin chaqa nichkani, pim chaskisunki huk runa riki, huk sacerdote, o según paykuna qam chaski confesario nisqanmi hina, porque exactamente mana nuncapas confesakuq rinichu chay iglesia católicaman y mana yachanichu piya, pero rimanku y chay rimasqankuman hina riki ñuqapas nichkani. Ari, iglesia católicaman yaykuni, yaykuytaqa Vinchospi, kay Huamangapi, casi yaqa llapan iglesiata, pero confesionariomanmi faltaruwanchik riki asuykuyta riki, ah, eso es. Ah, manam paqway iglesia católicaman rinichu nichkanitaqchu, sí, hemos entrado. Ah. Entonces, este, ima chay Jesús digital, ari? Chay iglesiaman yaykuptikis ña wakiq iglesiakunapiq kachkanña Cristo digital o Jesús digital. Ah, Cristo o Jesucristo. Chayllami kaw. A veces ninchik Jesús, a veces ninchik Cristo o Jesucristo. Ah, pero digital. Ah, rikuriykusunkiya. Confesakuq rinki hinatin chaypi parlapayasunki kikin Jesús. Kikin. Rikuriykusunki. Ah, confesakun a veces qunqurachkanku riki, qunqurachkankichik, amigos católicos. Kay estatua, ah, paypa ñawpaqninman riki chay estatuas, puede ser de cualquier santito, o de Jesús, o de María, o ima estatuapa riki, según riki, may iglesiapi kasqanmi hina. O simplemente cruz, cruzkunapas kachkantaq riki. como caso de mejor sutinta mana nisunñachu. O caso kanmanta hatun imagen riki, chay imagen, imagen de Cristo ima sutiyuqpas riki, chay ñawpaqninpi riki. Chayllapimi, pero kunanqa ña iglesiakunapi rikurimuchkanña un Jesús digital. Qamrinki orakuq, rezakuq ninku chaypiqa, rezakuq, confesakuq, huk Jesús rikuriykusunki. Qawanki ya, qawanki, manaya kay videopichu, manaya kayna huk pantallapichu, no, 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 no. Ya es un Jesús moderno, es un 3D. Ima ninkum chayta holográfico, un Cristo holográfico. Ima chay holográfico? Holográficoqa peliculakunallapim qawanki. Wakiqninchik quizá ni peliculatapas chayna holografiakunaq manapas qawanchikchu. Wakiqninchik quizá ya yachanichu, mayoría quizás, quizás no. Pero explicasaykichik. Holográfico ninanqa runatam rikunki kaqchallataña. Mana runallatachu imatapas, pero rikunki kaqchallataña. Runata rikuspaqa kaqchallataña, kay lawninmanta qawanki, runa qipanmanta qawanki, chay runapa qipan, ñawpaqninmanta qawanki, runapa ñawpaqnin, waqtanmanta qawanki, runapa waqtan. Mientras pantallapiñataqmiki maylawmanta qawaptikipas chaylla riki mana qipanta qawankichu, qipanmanta qawaspaqa chay pantallapiqa. Hayk'aq cinema rirqankichu o proyecton de cine, a ver celularnikichik, celularnikichik. A ver celularnikichik qawaykuychik, pantallata qawan, a ver qipanmanta qawaykuy, rikukunchu riki, Esa es pantalla, celularniki pantalla. Y chayna riki videokunapas, a veces chay chakrakunapi, a veces kayna capacitacionkunata ruranku, proyección de imagen nisqanniyuqkunata proyectanku, hinaptinqa qawanki ñawpaqllanmanta riki, Pero kay Cristo digital holográfico nisqantaqa rikunkiya runata kaqchalla. Es una aparición. Así que pronto los Cristos digitales en las iglesias wawqillaykuna paykuna confesakunayki hinaptinsi rimapayasunki Bibliawanqa. Qam problemayki kanqa hinaptinsi chay problemaykitaqa hasta textochawanraq contestachaykusunkipas hina Cristopa vozninwan. Hina ima niswantaq. Pero huk kaqnin runapa vozninchikmi chay kikin Cristopa voznin, pima vozninta Cristopata uyarirqa. Seguramente no hasta bendecisunkiraq riki. Así está wawqillaykuna pallaykuna ya para los católicos ya apareció ya su Cristo digital holográfico. No es una imagen, no es un proyector, no, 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 es holográfico. Así que chay palabra holográfico nisqanta practicachkasunchikña rimayta porque hamuqkunapi mastaña chaytaqa ruwachkasunchik. Por ejemplo, en Chinapiqa kachkanña masta películas holográficas. Y chay películas holográficakunaqa manam kay cinepi o kay proyectasqa hinachu, ya es diferenteña. Chay hasta allqupas pawaykamususqas kachuruchkankipas hinaraqmi qhawakun. Pero na manay kachusunkichu. Pero igualito pues. Hasta hapiwaqraq, hapiwaqraq, podías agarrar, hapiwaqraq. Ya fantasmata hina, ahí está, fantasma, fantasma chay rikuriq, chakrapi imawantaq, ya machu, chay urqu machu, urqu machu, no sé si chay no sé ima sutichakunawancha. Wariruna, ayta wariruna, chaypis kanta mamay rimakuq, abueloy rimakuq chay warirunamanta. Wariruna riku urqukunamanta rikurimuq rikaw, tardeykuqta rikaw. Ayta como sirena, ¿cuántos creen sirena? Sirena manachu rikurikun hinaspaqa chay muchachota engañaspaqa encanto siqaykachikun algo. Bueno, imakunawan tupachichkanchikpas. Bueno, chaykamalla kay programanchik wawqillaykuna pallaykuna kachkarqa masraq, aquí vamos a hablar de Cate de la Cruz, del Taita, del Taita Charanguito y su banda de los Vacadores. Chaykunamanta rimananchik karqa, pero Ya, paqarinpaq ojalá temprano kutiykamulaspan chaykunata rimachkasunchik. Ya, ripukullani wawqillaykuna palaykuna, si kay programa gustavo rurankichu imayna, chaynam kay programata ruwakullanchik riki, Somos diferentes a los demás programas, poco somos de chismes. Más noticias, más comunicación, más información. Rimarininchik. Rimarininchik. Punchawpa mitakuyninpi. Saluditos para Machi Jonisla Fernández. Que esto viene pronto. Che.